Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Анчах тухӑҫ пахалӑхӗ акнӑ вӑрлӑхран ҫеҫ мар, ӑна тӗрӗс пӑхса тӑнинчен, чир-чӗрпе хурт-кӑпшанкӑран вӑхӑтра сыхланинчен те килет. Ку енӗпе Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ӗҫченӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. 2023 ҫулхи тӑхӑр уйӑхри ӗҫ кӑтартӑвӗсене вӗсем Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче йӗркеленӗ канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. 2023 ҫул аграрисемшӗн ҫеҫ мар, Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ӗҫченӗсемшӗн те ҫӑмӑл тапхӑр пулман. Ҫуркунне ир килни ака ӗҫне хӑнӑхнинчен маларах пуҫлама хистенӗ. Ҫуллахи тапхӑрта вара ҫанталӑк шӑрӑх тӑнипе 5 000 ытла гектар ҫинчи ял хуҫалӑх культури шар курнӑ. Агрономсен чир-чӗрпе тата хурт-кӑпшанкӑпа та кӗрешме тивнӗ. Пур ржавчина тетпӗр, чир-чӗрсенчен мучнистая роса, пуринни пекех ӗнтӗ. Хурт-кӑпшанкӑсенчен ӗнтӗ тля, трипс ӗнтӗ вот ҫавсемпе те кӗрешрӗмӗр. Кӗрхи тырӑсем акса хӑварчӗҫ ӗнтӗ. Нумай акнӑ пирки ӗнтӗ шутлаҫҫӗ. Ҫуркуннене мӗнле ҫитеҫҫӗ вӗсем тесе ытларах уйсем шӑтайманнисем те пурччӗ. Ҫак ҫумӑрсемпала вӗсем майӗпен хӑпараҫҫӗ пуль тетпӗр ӗнтӗ. Республикӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн 14 уйрӑмӗ ӗҫлет. Вӗсенче кашнийӗнчех ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансене пулӑшакан экспертсем тӑрӑшаҫҫӗ. Районта эпир аван ӗҫлерӗмӗр. 4000 ытла элитный тата пӗрремӗш, иккӗмӗш репродукциллӗ культурӑсене обрабатывать турӑмӑр. Вӗсен шутӗнче улмасем те пур пирӗн. Технический культурӑсем ҫук-ка. Ҫурхи тулӑсем, озимыйсем. Халӗ ҫурхи культурӑсене засыпка тетпӗр, вӗсене тӗрӗслетпӗр. Вӗсен мӗнле шӑтаслӑхне тӗрӗслетпӗр, тасалӑхне тӗрӗслетпӗр. Хуҫалӑхсемпе тачӑ ӗҫлетпӗр. Филиалта тӗрлӗ вӑрлӑха чир ертме тата пуҫарма пултаракансене тупас, вӗсене им-ҫамлама канаш-сӗнӳ парас енӗпе фитоэкспертиза та ирттереҫҫӗ. Ҫурхи культурӑсене чылай муниципалитетра тӗрӗсленӗ пулсан, кӗрхисене вара Патӑрьел, Вӑрнар, Красноармейски, Елчӗк, Тӑвай тӑрӑхӗсенче ҫеҫ тишкернӗ. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтермеллине каларӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн ертӳҫи Сергей Павлов. Ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем тӗпчевсемпе, тӗрӗслевсемпе тата им-ҫамсемпе тӗрлӗ культурӑна сыхлама, аталантарма пулӑшаҫҫӗ пулсан, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем вара вӗсен сӗнӗвӗсене республика тата ҫӗршыв ҫыннисем патне илсе ҫитереҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫшӗн канашлура журналистсене те чысларӗҫ. Наци радион журналисчӗсем Владимир Егоров тата Ирина Лампасова, наци телевиденийӗн шеф-редакторӗ Алина Сусметова, Юлия Адюкова тишкерӳҫӗ, Николай Скворцовпа Сергей Емельянов операторсем, Ирина Ильина монтаж режиссерӗ тата Алена Петрова менеджер Хисеп хучӗллӗ тата Тав ҫырӑвӗллӗ пулчӗҫ. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.